Мени Анчымаа Саңмаевна хертектээр. Бодумнуң чогааткан шүлүүм «Тывалаңар». Улуг-биче тыва кижи дөгерези уругларже оруставайн тывалаңар. Чараш көстүг чечен-мерген төрээн дылын чажындан-на өөренип, дыңнап өссүн. Тывалашпас болдувусса чоорту-ла, дылывыс шуут чиде берип база болур. Дылын уткан биче чоннар делегейде дыка көвей, ону бодап кичээниңер. Тыва кижи төрээн дылын билбес боору дылывыстың чидериниң демдээ ол-дур. Өгбелерниң төрээн дылын салгалдарже өөредип, дамчытпайн баар кижи ол-дур. Ажы-төлге төрээн дылды өөредири ада-ие хүлээлгези дээрзин утпа, оода-ла өг-бүлеге уругларже оруставайн, тыва дылга чугаалаңар. Көвей санныг улуг чоннар дылдарынга хөмүрээрди бастырбас дээш тывалаңар. Төрээн тыва дылывысты чидирбейн, төөгүге арттырар дээш тывалаңар. Тыва чугаа тоол чурттуг Тывавыска дыңналбастап читпезин дээш тывалаңар. Дылын уткан биче чон деп адатпас дээш тывалаңар. Дылым бо дээш тывалаңар.